Hey, hey, gute Frau. SWAT's about to move in on the Vertigo. Someone inside tripped the silent alarm. SWAT will time their entry with your assault. Pass auf, do brennt schon alles. We are coming in low, right under their noses. Approaching rally point. No tangos on. Shit! RPG! Going evasive! RPG, ja, so mol, do fliegt alles umeinander. Jesus, fucking snipers! Brody, get the team on the roof! I'm trying! Ich hab keinen Sniper mehr. We are clear, I think. Reaching rally point now. Eyes open. So, pass auf, die schmeißen mir jetzt do auf den Turm außer. Wie praktisch. Do hat den besten Überblick. Michael und Chung rennen fort mit uns. Und er möchte den Turm infiltrieren. In position. Joe, we are down. Roger that. SWAT will secure the bottom. You've got the top. Wie schaut aus? Good luck. We're pulling out. Zeig mir da an, nicke. Hear that? No. Wobei, warte mal. Warum da oben? Da gibt's die Treppen, oder? So, nehmt die Treppe. Check your fire. Return fire only. Bei der Demo mal. Copy. Die Stealth-Nummer. Hey, ihr Tangos, wie schaut's aus? Bei der, was haben du? Blackhand. Was ist das? Ist das ein geiler Schnaps? Wie die Speisekarten? Schaut aus wie chinesisch. Prepare for entry. Stacking. In position. So, pass mir auf. Das ist der Chefkoch. Da zwei. Schafft es die? Und da drüben. Wart, noch zwei. Ja, ich sag mal. Scheiße, wie mach ich's denn? Sind da mehr drin? Was ist das schön? Den Haxen? Ja gut, da in der Küche sind mehrere, hätt ich gesagt. Stack up. Stacking. Sound suppressors on. Roger that. Bomben schauen aus. Habt ihr Stealth drauf? Macht mal. Open and clear. On it. Spec Ops. Ja gut, hat er nicht drauf. Patch him up. On it. Amateure halt. That dressing should hold. I'm up. I'm up. In position. Aber ist das aufgefallen? Zumindest schreit noch keiner. Sound suppressors off. Das ist weg da. Prepare for entry. Stacking up. In position. Und die Buben hier sind noch brav, gell? Werd sich gleich ändern. Wenn ich losleg, wie die Feuerwehr. Flash and clear. Flash and clear. Understood. Und ich liebte den Geruch von Flashbangs am Morgen. Neutralized. Waren's zwei? Clear. Natürlich. Gut, wo dun ich zwo? Wer führt sie auf? You are weapons free. Weapons free. Ballern. Wenn der falsche Chines kimmt, dann schießt en um. Fire! Der Barkeeper. Wie schaut denn aus? Renn durch. Der bleede Bar. Du Depp. Hustle. Heading out. Und Buam. Hinter der Rausschinge. Der ist ein Barkeeper. Hey, man! In position. Pass auf, dort außerdroschen, schü. Und er sagt jetzt, wo sagt mein Ziel? Nach drunten, 16 Meter. Siehst du eine Treppe? Da vorne, oder? Get over here. Understood. Ja, mit dem Treppchen. Oha, da bist du aber leichtes Ziel. Hold. Holding. Den Feind? Nein, en Blämistrauß. Um Gottes Willen. Police! Ja, Police. Hey, nix Police. Go, go! Bin von der Putzkolonne. Reloading! Shit! Man, you're... Also, wie führt sich der auf? Aber er hat mir verraten, wie ich da runnerkommen soll. Kill them! Da vom Fenster aus ist schlecht, oder? Look away! Fuck! Was treibt das da? Flashbang! Was sagt er denn? Kommen die von hinten? Man müsste. Ich weiß ja nicht, mit der Rauchgranaten. Wenn ich da nicht runnerballert und alles einewet und dann durchstürmen. Aber wohin? Get over here. Affirmative. On your six. Freunde, mir noch. Get out of the line of fire! Ja gut. Hab ich den besten Plan. Denn sie lauern auf mich. Anything? We may have a situation. Kind of. Oh Gott. Kill it. With you. Jetzt hab ich meinen Meister gefunden. I'll just keep position here. You want us to patrol? Fuck that. Chris. Fuck Chris. Chris ain't here. Chris is always telling people to do shit Stack up. he's scared to do himself. Stacking up. We're staying right here. All right, man. But if he asks, send him to me. I heard something! So macht das kurz und schmerzlos. Breach and clear. Placing charge. Eliminated. Hostile eliminated! Clear! Pass auf, da geht's rüber. Regroup. Roger. Da mir noch. Following. Go, go. Sir. Anything? Nothing yet. I'm picking up plenty of comm chatter. Double time. I'll cover you! Confirm! Go! Go, Copy! man! Do it! Take them down! Position. Make 'em pay! That was bloody! Jawohl. Go, go, go. Sir. Die Nummer zieht immer wieder. In position. Und die Bombe da draußen? Ja, wart alle brav. Schaut es aus. Get over here. Du, geh weiter, nicht wieder rein. Oben du. We're with you. Hustle. Confirmed. Die Schweine da unten. In position. Das Gute ist, du hast null Deckung, gell, auf der Treppen. Go, go! Und der Flintenmeister, kommt der nochmal? Der Mann mit der Flinte. Der mit Radesinnig. They're here! Shit! Fire back! Oh, Scheiße. Der steht weiter vorne. I'm on empty. Reloading. Okay, we'll cover your ass. Get down! Wo steht er? Shit! Da drüben? Man, do it fast! No time! Just get cover, man! Requesting backup! The door! God damn it! Und, mein Pflanzenfreund? Der grüne Daumen vergangen. Flash! They're here! Shit! Bleibt noch nicht ganz. Du Hammi, du. Hat das nur von den Kugeln. Guck, guck. Ich bin noch da. Reloading! Shit! Man, do it fast! Ja gut, wenn ich schneller rennen kann, gell? Wo treibt denn das da? Ja, seid ihr wahnsinnig? Kommen die von hinten? Nicht, oder? Darf mich wundern. Back on me. Copy that. Following. Ja, sie müssen. Ja, wenn ich da beschickt, dann tot, oder? Go. Hooah. Die Bauern. Engaging Tango. Enemy down. Got the blighter. Go, go! Mann, sind die rum, geh in Deckung. Down. Go, go! Get behind cover! Reloading! Geht der da tot? Take him! Reloading! Tangos, eine Granate. Mag change. Alter. Reloading! Und der da hinten. Tagged and tagged. Und der Tango-Bur, was sagt er denn jetzt? Ja, da waren ja. Oh Gott, schon drei Mann unten. Pass auf. Scheißhaus, links von mir. Also, bumm, da gehen wir schnell vorbei. Ich muss einmal. Go, go. Copy. Und der Barkeeper? Geht der daheim? Niki? Der liegt da vorne. I think you can move. In position. In position. Er ist in Position. Der fix. So, jetzt könnte man locker mal einen Speicherpunkt spendieren. Zur Abwechslung. Fall in. Will do. Ein gepflegter Speicherpunkt. Kommt der? Jawohl. Pass auf, Toiletten. Hey, das aber. Engaging Tango. Was sagst du, Tango? Scheiße, ja. Moment, Buam. Lost contact. Nothing yet, for now. Die Sound Lounge. Stay frosty. Was möchten hier? Unter Gehörgang. Hustle. Durchblosen. Die sin mer eh do. Was, du beim Brunner oder was? With you! Oh, Freunde, is er do rum. Engaging Tango! Flanked! Tango neutralized! Logan's down. Cover me. Pass auf. Hier war der Tango von hinten. Ich hab beim Brunner erschossen. Das bedeutet, die kommen von beide Seiten. We're with you. Go, go, go. Roger that. Oh, shit. Contact Tango. In position. Or another bad guy. Ich wollt grad sagen, ich schieß lickert. We got company! Du, geh, du Brunner nimmer. Get out. Trouble! I'll cover you! Brunzen verboten. I need help! I'm Und eine Flashbang. Nach hinten losgegangen. Ja, die Banger. We got company! I heard something! Ja, da liegt er. I heard something! I heard something! I heard something! Hinter der Theke. Just throw it! Bumm, schaut do aus. What are you waiting for? Go! Engaging Tango. We're being flanked! X-ray down. Du, geh draußen bleiben. Scheiße, das besetzt. Back up! Ja, du Heiliger. Ein Rieden schreit im Scheißhaus. Und, sin mer noch streitlustig? Oida. Regroup. On it. So, wir müssen 40 Meter drauf. Ich glaub, das is egal, oder? Ob links oder rechts herum. Die Sound Lounge. Hey. Prepare for entry. Stacking. What? Thought I heard something. Hear that? No. In position. Was, oder? Nix gehört. Gleich hört er was. Drei Mann. Hey, die Freunde bleiben so. Clear. Placing charge. Hau die weg. In defensive position! Almost down! Watch your eyes! Help him up. Take them down! Kumpel, reiß ihn zusammen. Geh weg da. We have them! On your feet! Christ, that hurt! In position! Got some rider. Oh, Scheiße, keine Kugel. In position. Bagged and tagged. I can't do that. Mein Kumpane, wo liegt denn der? Take care of him. Understood. Was möchten hier? That'll do it. Much better. Thank you. Bitte, die Chefin. Position. Schaut nix aus. Double time. Affirmative. Contact Tango! Go! With pleasure. So, warte mal. Marsch zurück. In position. Der Tango im Gebälk. Go, go, go! Roger. Wie du, ja. Gott. Reloading. One down. Mag change. Shit, bitch owed me money. Was mit der Manni? Hier, du, ha? Bissel wild geworden. What do we do? Score another bad guy. Der war der Härteste. Ohne Wenn und Aber. So, man könnte sich da gradaus abseilen. Ich glaub, das muss ich sogar machen. Go. Damn, where'd they go? I don't. Requesting backup. Sure thing. Would it help if I ran into the bullets? Tango down! Der fix, der blöde Vorhang. Der sieht nix. Und dort rum? Hostile! Confirmed! In position. Aha, hier doch. Der schärfste Bruder. Und Bruder, was sagst du denn? Don't see them. Der war der Wasen, du Depp. Die nächste ist für die. Aber seht das? Eingeschüchtert. Traut er sich nimmer. Ich glaub, das losst er. Ohne Pfoten. Ja, pass auf, Burm. Er sagt, er möcht obi. Heading over. Dann der war obi. Ready, Burm? Damn. Hey, getting rope burn.